udah. Ya itu duitnya buat apa katanya, ya mau beli belahan bu. Oh ya udah, mau buat beli belahan kayu. Iya, udah enggak ini Pak, enggak banyak, enggak cuma tanya itu aja, sama yang di Pak. Kayu belinya di mana, karyawan berapa, kirimnya kayu apa, gelondongan kata saya, ini pinjam duit buat apa, buat beli mesin gelang supaya ngirimnya nanti kapan bu kata saya. Ya udah, ini mau konfirmasi aja Pak. Kalau bisa Bapak jangan Rabu lah, Kamis lah, Kamis atau Jumat, soalnya besok saudara banyak yang ngajak. Ya, nah hari Kamis lah. Siap.